Bunini cyane abantu turiko turabafatira ivyabo nta kundi, kuko burya gufunga umuntu sico ca mbere, uramuha igihano wenyene azobona ko yahanwe. None nk'umuntu aba yivye nk'igihugu nk'umuriyaridi, ugasanga afise ibintu vy'imiliyaridi 2, uragenda ukagurisha muri vyo, ukagarukana amahera mu gihugu. Muga agiye mu gasho, uzoga umugemurira ubwo ni hajya gutwara abene gihugu. Umwe wese afise umugenzo wiwe, utegeza kumenya umwe wese ingene umugira. Mu Burundi nk'ubu narabonye yuko hari abantu bazi ngo igihano no gupfunga, batazi ko hari ibindi bihari. Bariho mbere mu ncabwenge bazi mu mfungire ndagupfunga, bo bumva igihano gupfunga, ntibazi ko gupfunga umuntu naho nawewe hari igihe uba wihombeje, kuko hari ibikorwa ari gukora adakora, mu ugaca uja kumugaburira, ukamuvura, ukanamucongerera umutekano. Murumva ni byinshi dutegerezwa gukora. Ikibazo canje ca mbere, tugaruke ku gitero cabereye.